Producer Savio B. Yeah, man. Habari yako? Mzuri sana ndugu yangu. Mimi ngatoka Kongo, ngapitia safari kubwa, ngakuja na meli, ngapita milima na mabonde, ngasema ndugu yangu lazima afikishe zawadi imetoka na Kongo, gitaa imekuletea. Asante sana. Ngaache kucheza tu keyboard, ngakuletea gitaa, ngakuwa ngaongeza hapo, ngakuwa ngafanya ujuzi ya Mungu, ngakuwa ngasaidia jamii kufika mbali. Ngalio katacheza rumba, ngashezi ngachezee sebene, ngaimbe na wewe ngasheme bolingo yangu, mapenzi yangu. Ngapea Mungu. Yeah, man. Ngapea Bwana Yesu. Ngapea Mungu. Nganze sasa. Nganze sasa. Nganze. Sevya B. Alpha Mwana Mtule. Magic fingers. Olingo na ngai na Yesu. Na mubana niye. Olingo na ngai na Yesu. Olingo ye. Olingo na ngai na Yesu. Olingo ye ye ye. Na mupa Yesu. Olingo na ngai na mupa Yesu. Mimi sijute kumupa Bwana Yesu mapenzi yangu. Ananijalia na uzima, ananongezea uzima. Hakuna kama ye, hakuna kama ye. Umulingo na ngai na Yesu we. Umulingo ye ye ye. Umulingo na ngai na mpa Yesu. Umulingo na ngai na Yesu wo. Na mpa ye ye ye. Umulingo, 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 Bolingo, na mupa Yesu we. Ah, Tishten, Tishten, Wanta. Hala, Bolingo ni mapenzi. Nimeishi miaka nyingi kuwapa mabinti mapenzi, lakini kuna kitu ambacho nimekuwa nikikosa. Lakini leo nataka nimupe Bwana Yesu mapenzi yangu, kwa sababu aliamua kunifia kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zangu. Na kwa sababu leo namupa Bwana Yesu mapenzi yangu, mimi Anasavia producer B, nataka tumupe Bwana Yesu mapenzi ambayo inaitwa Bolingo kwa Kikongo. Cheki shasha. Bolingo, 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 Bolingo. Bolingo na ngai na Yesu. La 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 la